Halo guys, jumpa lagi bersama gue Kualas di Kualas TV bro ya guys ya. Dan kali ini kita akan nge-review, nge-review bukan nge-review ya. Kita akan nge-review keyboard Gimang waifu kita guys ya. Yaitu apa? Keyboard Gimang Yula guys ya. Gila, cakep banget ya. Nih, langsung aja kita bongkar. Jadi gue akan kasih tahu bahan-bahan dari membuat keyboard Gimang waifu Yula kita ya guys ya. Nanti kalian saksikan apa aja bahan-bahan untuk membuat keyboard Gimang ini guys ya. Let's go, kita masuk ke dalam kontennya. Oke guys, jadi gue akan kasih tahu bahan membuat keyboard custom Yula gue. Yang pertama kita ada Barebone keyboard by Pressplay ya. Mereknya Orbiter, mereknya Pressplay, serinya Orbiter ya guys ya. Di sini gue custom dengan stiker Yula yang lucu dari Japop Studio guys. Kalian bisa subscribe, bisa follow Instagramnya dan order di sana, ada linknya. Dan keyboard custom Yula gue akan memakai switch apa aja. Kita akan langsung let's go saja, kita pasangin switchnya ya. Gue akan jelasin dulu. Jadi gue pakai beberapa switch. Pertama kita pakai blue switch karena Yula biru. Hokinya karena kebetulan juga gue ada sisa switch blue switch ini dari keyboard stoknya Vortex kalau nggak salah, gue lupa deh. Jadi ini sisaan dan gue masih keep, jadi gue bisa pakai tanpa harus nambah biaya lagi ya guys ya. Dan ada beberapa, karena nggak cukup, ini banyak, jadi gue ada beberapa juga yang memang waktu itu gue sempat beli dan ada lebihnya. Ini adalah JWK Prince, ini gue suka banget. Ini adalah switch tactile yang gue paling suka guys ya. Berat, tapi gue suka soundnya dan gue suka profilnya. Tapi memang berat guys ya. Ini kita akan pakai di beberapa tombol, khususnya di tombol-tombol yang biasa gue mainin, Genshin, WASD dan sebagainya. Lalu untuk arrow key-nya karena gue lagi-lagi nggak cukup switch-nya, jadi gue pakai Texi Blue Sapphire. Ini kenapa gue pakai ini guys? Nggak ada alasan, karena gue pernah beli ini untuk ngetes aja guys. Dan gue kurang gitu suka banget, lumayan tapi kurang gitu suka, tapi ya udah gue pakai aja guys ya di sini. Dan kita ada JWK T1 ya. JWK T1 ini juara banget buat tactile, tapi gue lebih suka JWK Prince jujur li. Memang beda sih, tapi dia lebih berat guys ya. Ini udah di loop, udah di film juga. Sedangkan ini stok ya. Ini banyak sih yang pakai yang ini. Ini buat di escape aja guys ya. Kemudian udah itu aja. Langsung aja kita pakai switchnya. Kita pasangin switchnya ya guys ya. Let's go. Oke guys, jadi udah kepasang semua dan gue lupa kasih tahu ini juga Otemu Blue ya, dan nggak di loop. Jadi yang di loop dan di film cuman yang ini doang, JWK Prince. Sedangkan JWK T1 juga enggak, Texi Blue Sapphire juga nggak di loop ya, karena gue bukan yang sangat-sangat into keyboard yang sampai ngeloop, gue udah nggak sempet ya guys ya. Jadi kita pakai seadanya aja, dan di sini juga ada tombol knob volume, enak banget buat gue streaming Genshin dan lain-lain guys ya. Dan ini warnanya udah Yula banget, biru banget guys ya. Kita bisa lihat juga di belakangnya ada stiker Yula, tadi gue udah kasih lihat. Dan sekarang waktunya kita pasang keycaps. Dan keycaps ini cukup unik, gue lupa beli di mana, tapi di toko hijau lah ya guys ya. Dan ini cherry profile, ini Japanese root, jadi warnanya kurang lebih modifiernya ada biru kayak gini. Dan ini putih, ada tulisan birunya, ada Jepangnya juga modifiernya. Walaupun Genshin dari Cina, tapi aku lebih suka kewibuan ya. Nah birunya ada model gini, dia dapat pink juga, jadi
kalau nggak salah namanya Milky Way atau Milky Caps gitu, gue lupa namanya. Jadi kalian dapat logo-logo sapi, susu dan lain-lain ya, karena Yula juga susu, bukan Yula kan es ya, bukan susu ya, es susu ya kan, bisa jadi. Intinya warnanya ini cocok banget buat Yula, jadi gua pilih ini ya guys ya, dan ini cherry profile. Langsung saja ya guys ya, kita pasangkan keycapsnya, let's go. Oke, jadi ini ada beberapa yang bolong bang. Kenapa bang? Karena kita akan masukin beberapa modifier, atau bisa dibilang bukan modifier ya, kayak custom keycaps gitulah yang gua custom. Dan ini berhubungan dengan Yula. Yang pertama untuk escape, kita ada pakai ini logo Cryovision-nya Yula. So kita pasangin aja di sini. Sah, cakep. Oke, lalu kita ada skill Q dan skill E-nya Yula. Ini skill Q-nya Yula atau skill burst-nya Yula ya guys ya. Dan kita pasangin, cakep. Terus kita ada skill E-nya Yula ya guys ya. Mantap. Kita pasangin lagi. Terus kita ada enter juga. Ini bahasa Jepun, tulisannya artinya Yula guys ya. Kalau nggak percaya googling. Semoga nggak salah sih, gue juga copy paste dari internet aja guys ya. Jadi ini custom, kok susah, oke. Lalu berikutnya kita ada space bar tentu saja, yang juga gue custom, Yula Lawrence. Oke, sedikit ada, ya nggak rapi dikit tapi oke lah ya. Dan ini ada siluet Yulanya, cakep. Kayak pantun ya jatuhnya ya, bukan review keyboard ya. Jalan-jalan naik odong-odong, cakep. Nonton terus dong, sampai habis dong. Apa sih, gak jelas buat gue. Oke, next ya guys ya. 3 tombol ini juga kosong, kita akan kasihin juga. Ini adalah SOBP-nya Yula, walaupun kepotong, supaya bisa dibikin gitu ya. Kita pasang. Oke, bisa ternyata. Lalu ini berikutnya adalah logo apa ini? Gue nggak tahu ini logo apa ya, lupa gue. Pokoknya ada di Yula juga lah ya. Let's go, kita pasangin. Dan yang terakhir, ini ada logo konstelasinya Yula. Cakep guys ya. Pasangin di sini. Let's go, let's go. Kita akan lihat looks dari keyboard ini. Dan silahkan komen kalau kalian suka ya guys ya. Tapi sebelum itu berakhir, sebenarnya gue ada beberapa yang mau gue ganti. Ini kayaknya apa, backdrop dashmat gue kayak kurang Yula ya. Nanti kita akan ganti. Kita lihat dulu keyboardnya dari bagian belakang. Let's go. Oke guys, jadi ini adalah setup baru gua dengan konsep Yula guys ya. Ini ada mouse gua nggak bisa versi macem-macem karena belum ada juga yang apa namanya mouse-nya tone Yula tapi vertikal, karena tangan gua harus pakai mouse yang vertikal ya karena bermasalah guys. Sini ada 3D print Yula by Kevin nih guys ya, teman gua. Dan ini juga ada sebenarnya ini buat handphone sih. Ini custom juga dari Japop Studio. Ini dashmat ya, dashmat yang cuman ada di gua doang nih, karena gua ngambil gambar ini yang MiHoYo punya, terus gua ambil
background MiHoYo yang lain lagi, gue combine, gue kasih tulisan dan lain-lain ya guys ya. Dan jadilah setup Yula gue ya guys ya, dengan keyboard juga yang bertema Yula. Gue simple aja guys ya, cuma ada QE, escape, spasi, enter, dan 3 tombol novelties yang di sini guys ya. So kita akan lihat, kalau kalian pengen lihat gimana setupnya. Dan segitu aja guys video gue. Nanti gue mungkin ada update lagi setup Yula gue. Kalau udah ada Nendoroid Yula rilis atau apa gitu yang berhubungan dengan Yula, gue akan update lagi. Atau nanti gue ganti switch yang lebih Yula, karena ini switchnya masih pakai yang seadanya. So tungguin aja konten gue berikutnya. Tetap semangat dan subscribe channel ini. Jangan lupa nonton live stream Genshin gue atau Honkai gue atau live stream lainnya. Atau tonton video-video gue yang lainnya. Dan juga gue akan kasih shot B-roll terakhir untuk setup gue. Let's go. Da da da.